mwohn ei pahn doula, I men wiahte pil ei kaping kalahngan kihong Koht ni menseng kapw en rahnwet. Kamehlele me koarusie pil iang enjoy blessing, kalahngan en Koht ni menseng kapw en rahnwet. Ma kowe emen me iang pil pwourda oh pil wie esingek, oh, praise the Lord. Mihmihte en Koht ah plan. Mihmihte en Koht ah koasoandi ong nan omw mour ni menseng kapw en rahnwet. Hallelujah. The moment you have that breath of life, God has a plan for you nan omw mour. Oh, Jesus. Amen. I men share ong kitail nan Mark irelaud 4, iretikitik 13 lel 20. The scattering of the seed, as a farmer, ni ansou me kamwere iei seed ko. Eri soangosoangen pwehl kei me seed ko mwerediong powe. Eri me I men iang pil share ni menseng kapw en rahnwet, I pahn diarada soangen pwehl da me kowe oh ngehi de komwi kitail mihmi loale. Hallelujah. Kesempwal pwehki ia Pwuhk Sarawi mahmahsanih. Amen. Duwen pwehl pwukat me seed mwerediong powe. Hallelujah. Nan iretikitik 13, I pahn wadek ni wai, e mahsanih, Then Jesus said to them, If you can't understand the meaning of this parable, how will you understand all the others or all the other parables? The farmers plant seed by taking God's word to others. E kawehwehiong irail ko, ma disciple ko, irail ko me pil wie rongorong duwen a parable of the farmer scattering the seed nan pwehl. Ni ansou me re sohte nohk wehwehki, oh Krais pein ih kawehwehiong irail. E mahsanih me dene, the farmer plants seed, taking God's word to others. Farmers me wehwehki wasaht, me duwehte aramas me kihwei de wahwei de pouse rongamwahu de mahsen en Koht. Okay, so farmer kan pahn anahne scatter de padokedi. A ih mwomwen tohn wahwei de pwihn me wahwei mahsen en Koht. Ih me wasaht e pahn mahsanih. Kowe oh ngehi, kita kin iang pil wahwei mahsen en Koht, padokedi mahsen en Koht. Eri me Krais me lahng kawehwehiong irail me, ia, the farmer plant seed by taking God's word to others. The seed that fell on the footpath represent those who hear the message only to have Satan come at once and take it away. Keieun wasa me poadidi, wasa me aramas akan kin alualu ie, wasa me e sohte pil mwahu. E rasehng, e rasehng ia, the seed that fell on the footpath represent those who hear the message only to have Satan come at once and take it away. Ni ansou me re malahn wie rongorong, e sohte kak teng rehrail mahsen en Koht. Ia duwe ma ke padokedi wasa me aramas kin kekeid ie, e pahn sohte kak pweida seedo. Ih ehu keieun seed me poadidiong nan pwehlo, aramas kakaluhte alu ie, tiakpene, titiakpene, wasa me seed kan. Eri ia mwomwen e pahn kak keirda, ia mwomwen e pahn kak pweida. Eri e rasehng kitail kan me kin wie rongorong mahsen en Koht. Ehu pwehl me mwerediong nan wasa me aramas kin alualu ie de sohte lipilipil de aramas kak kakete kohkohla ie, eri e kesempwal ong kitail. Pwehki wasaht e kadehdehiong kitail me irail kan me kin rong, ahpw sohte kak teng pwehki Sehdan kin kohdohte kihsang. Wehwehki e sohte soang, sihdo sohte uhdahn poadedi douluhl. Hallelujah. Dahme kediropwe? Atail kin rongorong mahsen en Koht. Dahme kediropwe? En sihdo e sohte kak soandi mwahu nan dahme kitail kin wie rongorong mahsen en Koht. Hallelujah. Kilang, kesempwal ong kitail mahsen en Koht en kak poadedi wasa me uhdahn en kak teng ie, pwehki mwadangin Sehdan en kak kohdohte wasa. Hallelujah. E pil mahsanih keriau, the seed on the rocky soil represent those who hear the word and immediately receive it with joy. But since they don't have deep root, they don't last long. They fall away as soon as they have problem or are persecuted for believing God's word. Hallelujah. Keriaun seed me poadedi nan wasa pwehl me takain. Pwuhk Sarawi mahsanih me the seed on the rocky soil represent those who hear the word of God and immediately receive with joy. But since they don't have deep root, they don't last long. They fall away as soon as they have problem or persecuted for believing God's word. Hallelujah. Kesempwal ong kitail keriaun seed me poadedi wasa me uhdahn takain. Wasa me sohte kak kohdi ie, iei root de, ia, rahn tuhkehu. Hallelujah. Tepin tuhkehu en kak kohdi wasa men loal, pwehki en kak teng iei, ia, sihdo. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail wasaht me irail kan me kin rong, perenki, irail perenki uhdahn enjoy, uhdahn with joy, uhdahn re men rongorong oh pil uhdahn wie pereperenki mahsen en Koht. Ahpw maing ko, Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me e kin pil mwadangete kohsang rehrail pwehki e sohte uhdahn kohdi wasa men loal. Ia root en tuhkehu de sihdo, e sohte kohdi wasa me uhdahn en kak kohla ie pwehki e kohdi teng, pwehki takain wasa me mweredi ie. E represent soangen aramas me kin rongorong mahsen en Koht. Perenki, e uhdahn perenki rongorong, e uhdahn perenki dahme Kauno mahmahsanih. Ahpw ni ansou me persecution, ni ansou me problem, ni ansou me aramas pahn against soangen aramaso pwehki e kamehlele mahsen en Koht, e kin mwadangete pil kohkohlahsang. Pwekida? Pwehki sohte rah kohdi wasa me uhdahn e pahn kak kohla oh teng ie. Hallelujah. Kesempwal ong kitail dahme ke kamehlele. Ni ansou me ke mweidohng mahsen en Koht en uhdahn kohdi nan omw mohngiong, en uhdahn poadedi nan omw mohngiong, ke anahne mweidohng ke dehr rong dahme aramas pahn koasoia ni omw kamehlele mahsen en Koht. Ke dehr mweidohng omw problem en kihsang mahsen en Koht nan omw mour. Pwe mahsen en Koht uhdahn more powerful than anything else. I men padahkihong uhk. Dahme kahrehda me tohto souleng kin pwumpwupw kohwei? Dahme kahrehda me tohto souleng sohte kak teng wasa me re mi ie? Dahme kahrehda souleng re sohte kak uhdahn wia dahme kupwuren Koht nan arail mour? Pwehki sihdo, mahsen en Kohto, e sohte teng, pwehki wasa me e poadedi ie, ih wasa me takain. Tamataman me ke pahn poadokedi sihd ehu wasa me takain, I kamehlele me e sohte kak pil pweida mwahu. Ke pahn poadokedi pil ia, kehp ie, E sohte kak pil pweida mwahu. Ih me kahrehda irail kin weirada pwehlo, kamwakelehda kihsang dihp kan de rahn tuhke ape de soangen sohte lipilipil, takai kan de soangen wie ape kan de kediro pwehki tuhke ni ansou me padedi. Eri ni kesempwal ong kitail, pwehki wasaht e kadehdehiong kitail me dene irail kan me kin rong oh perenki mahsen en Koht, ahpw re kin pil mwadangete manokehla pwehki sang ni arail problem me kin kohdohng irail, sang ni arail aramas e persecutedi irail, arail uhwong irail pwehki mahsen en Koht. Eri ni ansou me re kilang soahng pwuko, mahseno sohte teng, irail mwadangete uhdahn pwupwula, irail mwadangete kehlingeringerda, irail mwadangete uhdahn peined, irail mwadangete men pei, irail mwadangete pil pelian lahpo de lahp teio. Hallelujah. Maing ko, kesempwal ong kitail duwen keriaun seed me padedi wasa me takai. Hallelujah. Kesiluh, the seed that fell among the thorns represent others who hear God's word, but all too quickly the message is crowded out by the worries of this life, the lure of wealth, and the desire for other things, so no fruit is produced. Hallelujah. Dene wasa me seed padedi, wasa me tuhke takatek, wasa me tuhke sohte mwahu, tuhke me sohte ia, me keirda wie kehsehr soangen, ma ke pahn, ma ke soun pil farmer de soun mwet, ma ke me pil kin iang mwet, wie mwet, eri ke pahn anahne mwatiadahsang tuhke me sohte konehng. Mwatiadahsang rahn tuhke de mwatiadahsang soangen dihp kan me sohte konehng en mihmi seli. Hallelujah. Eri e kesempwal ong kitail wasa me seedo mweredi ie. E kesempwal ong kitail wasa me, ni kesiluh wet wasa me seedo mweredi ie, wasa me dene, wasa me tuhke kan, de wasa me uhdahn sohte mwahu. Eri e kesempwal ong kitail pwe dene irail kin mwadangete rong, the seed that fell among the thorns represent others who hear God's word, but all too quickly. Dene mahsen en Koht kin mwadangete sohralahsang irail, pwehki e sohte kak keirda, pwehki worries of life, wehwehki pwunod en momouren sampah. Hallelujah. Ong kepwehn sampah, kepwehpwehkihla sampah, men ahneki soahng teikan ni sampah. Hallelujah. Ih wasa me represent ie duwen wasa me tuhke takatek. Wasa me seed ko mweredi ie, wasa me tuhke takatek. Hallelujah. Eri e kesempwal ong kitail, maing ko, dahme wasaht e mahmahsanih ong seed pwukat. Pwehki seed pwukat e kasalehiong kitail me mahsen en Koht. Ni ansou me kitail kin wia rongorong mahsen en Koht, komw me wia iei pwehlo. Seedo me wia mahsen en Koht. Eri e kesempwal ong kitail, pwehki keieu, wasa me seedo mweredi ie, wasa me aramas kakaluhte ie, eri titiakpene seed ko. Irail ko me kin rongete, ahpw mwadang kohkohlahsang irail mahseno, pwehki Sehdan me kin kohdo kihsang. Keriau, wasa me takai, wasa me mweredi ie, de wasa me uhdahn seedo mweredi ie, ni wasa takain. Eri kesempwal pwe irail kan me kin perenkihda ahpw mwadang kohkohlahsang irail mahsen en Koht pwehki sang ni arail pwunod, sang ni arail rong dahme aramas nda ong, nda irail, nda ong irail de dahme re koasoakoasoiaiong irail, re koasoakoasoiahkin uhk. Hallelujah. Kesiluh wasa me e mweredi wasa me uhdahn tuhke takatek, dihp kan me sohte mwahu. Hallelujah. Eri irail kin, e kin pil mwadangete kohkohlahsang irail pwehki sang ni arail pwunod oh perenkihda oh men ahneki kepwein sampah de I sohte nda me e suwed ahneki kepwein sampah. Ahpw duwehte re mwohnkihla, re kesempwalkihla sang the wealth of this world. Irail men kepwehpwehkihla, ahpw re solahr nsenohki dahme mahsen en Koht pwehki en kak poadidi nan arail mohngiong. Lahsen seed me mahsanih wasaht, and the seed that fell on the good soil represent those who hear and accept God's word and produce a harvest of 30, 60, or even 100 times as much as had been planted. Maing ko, ni ansou me seed o mweredi wasa me pwehl, me uhdahn kaselel, me uhdahn mwahu, Pwuhk Sarawi mahsanih me irail kan me kin rong oh kapwaiada oh momourki mahsen en Koht. Oh ni ansou me re momourki, blessing. Oh wasaht kadehdehiong kitail me duwehte ke pil produce more blessing, more soangen, duwehte ke men invite dahme mahsen en Koht e lalaudila nan omw mour. Koht pahn doadoahngkin uhk, Koht pahn bless omw mour, Koht pahn kapaiukada, Koht pahn use kowe ia wasa me ke mie, Koht pahn send kowe ia wasa ni ansou me ke have that desire, mweidohng mahsen en Koht en kak uhdahn kisehn omw mour. Eri I men sewesehkin kitail, maing ko, ni menseng kapw en rahnwet, kitail anahne uhdahn mweidohng mahsen en Koht en kak poadidi nan atail mour. Kitail dehr duwehte pwehl me sohte mwahu, ahpw kitail anahne duwehte pwehl me mwahu. Kilang, Koht, ih Koht en limpoak, Koht me uhdahn e promise dahme e mahmahsanih. Eri seed me ke men ahn rongorong ansou wet, iei mahsen en Koht. Seed me men ahn poadidi nan omw mour, iei mahsen en Koht. Ke anahne mweidohng en kak kohdi rahn seedo, de rahn tuhke, oh poadidi wasa me uhdahn mwahu. Ke dehr mweidohng en koitenla. Ke dehr mweidohng soahng teikan en kauwehla. Ke dehr mweidohng ken ia, rongete ke pil mwadang manokehla. Ahpw ke anahne rong oh kamehlele oh kapwaiada. Pwehki wasaht e kadehdehiong kitail me e mahsanih me, for those who receive, accept God's word and produce a harvest of 30 or 60 or even 100 times. Hallelujah. Kilang, ni ansou me kitail kin mweidohng mahsen en Koht nan atail mour, en doadoahk rehtail, ni ansou me kitail kin kapwaiada, uhdahn e pahn ketikihdo more revelation nan atail mour. E pahn ketikihdo more and more and more revelation. Hallelujah. More revelation me kitail pahn alehdi. Koht pahn mahsanihong kitail. Koht pahn mahsanihong uhk. Eri ke anahne mweidohng mahsen en Koht. Hallelujah. Dahme kahrehda me tohto sohte kak tengedi nan ehu ministry de nan ehu mwomwohdiso? Pwekida? Pwe re sohte mweidohng mahsen en Koht en kak wia arail priority. Re sohte mweidohng mahsen en Koht en kak teng nan arail mour. Re sohte mweidohng mahsen en Koht en kak doadoahk nan arail mour. Ni ansou me re kin diar peren, re kin manokehla mahsen en Koht. Ni ansou me re kin diar problem, Re kin pil manokehla mahsen en Koht. Ni ansou me re diar persecution, re solahr perenki mahsen en Koht. Ni ansou me re rongorong dahme aramas ndindahkin irail, re solahr mweidohng mahsen en Koht. Aleluia. Ni ansou me sampah wet, peren en sampah, koaiten irailla, re pil mwadang manokehkihla iei mahsen en Koht. Pwehki sang ni arail anahn pwunod en soahng kan. Kilang Pwuhk Sarawi mahsanih nan Madiu 6:33 e mahsanih me, rapahki mahs wehin Koht, a soahng kan ahpw pahn ketikihong komwi. E mahsanih me ke dehr pwunodki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likauih. Aleluia. Pwuhk Sarawi mahmahsanih, ahpw dene kin rapahki mahs wehin Koht. Kilang nan wehin Koht, soahng koarusie mie. Mie mwenge nan wehin Koht, mie likou nan wehin Koht. Eri wasa me mahmahsanih, ke anahne mweidohng mahsen en Koht en kak poadidi nan omw mour. Mweidohng mahsen en Koht en wiahla kisehn omw mour rahn koaros. Aleluia. Pwehki ma ke pahn mweidohng mahsen en Koht en wiahla kisehn nan omw mour, ke pahn ese omwen operation in the kingdom of God nan omw mour. Amen. Kingdom of God say, seeking the kingdom. Rapahki ni mahs. A sampah nda, oh, sohpwe, sohte soahng kan, sohte ien, sohte soahng kan, dahme ke pahn kang. Ih me sampah malahngkihkihong kitail. Kilang, ma Koht mahsanih, rapahki mahs wehin Koht, a soahng teikan ahpw pahn ketikihong komwi. Oh e mahsanih me ke dehr pwunod, ke dehr pwunodki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likauih, dahme ke pahn naineki, iei mwohni de soahng teikan. Mahsanih ke dehr pwunodki, a seek ye first the kingdom of God above all. Amen. Mweidohng mahsen en Koht mahs nan omw mour. Kapakapohng Koht ansou koaros. First thing you have to do is seek his face. Iei Koht. A dene, a soahng teikan ahpw pahn ketikihong uhk. Kilang, nan wehin Koht, kapai mihmi loale. Aleluia. Kapai tohr mihmi loale nan wehin Koht. Eri wasa kapaio mie, Koht mahsanih, seek. Ke anahne rapahki mahs. Amen. Eri I men kakehlaka kitail me I sehse kapwung rahnwet. Wasa ih me ke mie, sohte lipilipil nan mainland, nan Hawaii, nan Micronesia, Pacific, all over the world. In the name of Jesus, I pray that the word of God, ke alehdi me I sehse kapwung rahnwet, ke dehr mweidohng en dehr keirda. Ke dehr mweidohng mahsen en Koht nan omw mour, Sehdan en kauwehla de en kauwai. Ahpw mweidohng mahsen en Koht en keirda nan omw mour, en osada seed me mi rehmw. Ke dehr mweidohng pwehl me suwed ko, ahpw ke anahne mweidohng pwehl mwahu me kin wie rongorong, me kin kapwaiada dahme mahsen en Koht. Aleluia. Pwe I kak pil wie rongorong, I kak pil koasokoasoia, ahpw I sohte kapwaiada, it's just a waste of time nan ei mour. Eri kesempwal ong komwi oh ngehi, ni menseng en kapwung rahnwet, duwen atail pahn uhdahn mweidohng mahsen en Koht. Amen. Mweidohng mahsen en Koht. Ih me kahrehda me tohto sohte kak pil tengedi nan ehu wasa me re mie. Ih me kahrehda me tohto, ni ansou me re kin perenkihda soahng kan a re mwekid, ni ansou me re kilangada soahng kan a re wiahda soangen pilipil tohrohr, pilipil kei. Pwehkida? Sang ni arail sohte rong oh mweidohng mahsen en Koht nan arail mour. Eri I men kakehlaka kitail ni menseng en kapwung rahnwet, maing ko, mweidohng mahsen en Koht en uhdahn kohdi soh deeper nan omw mour. Ni ansou me kohdi wasa deeper, ke pahn kilang mahsen en Koht e pahn doadoahk, Kauno e pahn doadoahngkin uhk wherever you are. Ni omw pahn preach the word, ni omw pahn share the word, ni omw pahn teach the word, ni omw pahn prophesy the word, ni omw pahn pray with the word, ni omw pahn speak in tongue, soahng koaros, Kauno pahn uhdahn doadoahngki. Why? Pwehki mahsen en Koht ih me tapio. Oh, hallelujah, Jesus. The word of God is in the beginning. Ih me That's what in John 1:1 say, in the book of John. Hallelujah. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word. Hallelujah. And the Word was with God, and the Word was God. So when we talk about the Word, we talk about Jesus. When we talk about Jesus, we talk about the Word. Hallelujah. When we preach the Word, we preach Jesus. When we preach Jesus, we preach the Word. Hallelujah. Because Jesus, He is the Word. He became alive. He became live among us. Nan atail momour. Oh, praise the Lord. Mweidohng the Word. If the Word began in the beginning, then let the Word begin nan omw mour. Hallelujah. Mweidohng mahsen en Koht must be the first and must be the priority nan omw mour, iei mahsen en Koht. Pwehki dah? It was in the beginning. In the beginning, God's create heaven and earth. Hallelujah. Then God say, "Let there be light." Ihs me mahmahsen? Dahme wasao koasokoasoia? Dahme wasao mahmahsanih? It was start with the Word. Everything start with the Word in the beginning. Ni ansou me wiahda sampah, it was by spoken the Word. Hallelujah. E mahsante, soahng koaruhsie mieier. Rehn Koht soahng koaruhsie, everything, everything in Him, soahng koaros mie reh. Ni ansou me mahsante, miehla soahng koaros. Hallelujah. Koht sohte kohla ih doadoahngki peh de pwehki en kak pasurada mehkot ape de padokedi mehkot nan pwehl soahng kan. Soh, e mahsen. E mahsante, a soahng koaruhsie wiawi. As soon as He speak, everything was created, everything happening, it's happening. Ni ansou me mahmahsen. The moment He speak the word of God, the moment everything happening. Hallelujah. When He say, "Let there be light," and there was a light. Hallelujah. But when it come to man, oh, hallelujah. When it come to create man, God say, "Let us create man in our image and likeness." Pwehn rasehng kiht de kitail. Hallelujah. Koht mahmahsanih, kitail pahn kapikada aramas me pahn rasehng kitail. Koht ketidi nan pwehl oh wiahda aramas. That's the only moment that God, He touch pwehlo. That's how special He is. That's how valuable He is. Komwi oh ngehi rehn Koht. So let the word in your heart, in your life, must be the priority. Let the word soak in it in your life. Let the word have the root and become a big tree, the seed that planted. When the seed plant, ni ansou me keirda, kohkohda, mielahr teh, mielahr rahn tuhkehu, oh pil mielahr wahn tuhkehu. Oh ni ansou me pahn pil mweredi wahn tuhkehu, e pahn pil kangederehla. And one day it will become forest, a place where you plant the seed. Maing ko, Koht en kapaiada sapwellime mahsen, Koht en kapai komwihda, oh dahme ke pahn pil wia nan marain rahnwet. Hallelujah. Ma ke priority omw doadoahk, ke pwourdahte pwe ke wala doadoahk, pwe wiahla kisehn omw mour, a mwohnki mahs mahsen en Koht, pwe en kak kohdi wasaht, en wia omw revelation throughout the day. Father, bless you people, bless your word, bless today, bless everything. In Jesus' name.